Sira wastané? Wayan Chandri. Kelas kuda? Kelas satu. Pang ten ngenah mokoh kéné. Sedodo pipiné numpang berang. Nah, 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 paling, paling. Terus turun nyunyun. Ya, tepuk tangan sareng penabuh duit. Ke foto, Kak? Aduh, kéweh dadi nak luh to. Nyunyu turun terus. Nih. Om Swastiastu. Amun niki akéh semeton titiang, Ratu. Diajeng manten nika Om Swastiastu. Pang kantin ke belakang, pang mangda makeceran wantilan duwé mriki ni makarya mriki lho. Ulangi malih pisan nggih. Om Swastiastu. Nah, kénten akéh Ratu di tikungan ini cingakin ya titiang. Ratu polih masih titiang aturang ayah kadi mangkin to. Ni Ratu, daun niki polih titiang lintang mriki Ratu wénten napi titiang jagi polih ngaturang ayah kénten titiang Bu Yati. Pun kénten, wénten pun telepon jam 7 sampun riki. Wénten sané nelpon, wénten, wénten Pak Peceleng. Eh, Pak Pecalang. Iya, koné beli lah. Tiang nak ngelah kenalan nih, dados pecalang riki. Ija ya beli bawak aku. Yati beli bawak jemput tiang, aduh, bicara beli bawak ija ya aku. Di semua tiang jemput dah mereka Ratu. Eh, lo, lo, ngalipot di perempatan tu tuun kauh kata nang. Titiang tan uning kangin kauh, nemé titiang lintang mriki no. Pun kénten, nah, kauh ada LPD ditu ada nak makarya ditu belum ketemu titiang sareng beli bawak. Itulah punya beli bawak nih. WC. Biar aku ke WC. Nggih, Yati. Titiang pang ten cacau, titiang matur ring panglingsir titiang sareng sami. Kadi sesorani ura ring rupa tan ura ring aran pang ten kénten nggih. Inggih, titiang mangkin memperkenalkan nama, Bu, nggih. Titiang kalih madué nama, Bu. Kalih, Yati kalih. Nggih. Adan pendek siki, adan panjang siki to. Samian alit-alit duwé driki sané malinggih-malinggih sareng ibu, sareng aji, sareng bapak driki madué nama, madué arti. Titiang adan pendek, titiang Ni Luh, kénten titiang panggil sareng mémé titiang jumah. Mangkin titiang driki, kini baik pakaian titiangé kok ini mbok atau bu dados, tante dados. Saya wau titiang makancut, Pak, kénten anget titiang. Pun kénten, Ni Luh, kénten. Begitu adan panjangnya, nyén né, kénten titiang mataken. Yakti rupa Pak Gigi coba. Pun kénten nggih, nah adan panjang kéné naning nah Luh Sianida kénten namun ya. Nih, adi Luh Sianida, sianida kadang racun kénten titiang. Dia nak kéto nak sianida tu ada artinya kénten namun titiang. Nyén men artin adan yang ini kéto dia. Ni Luh Sianida, Sianida siap menjadi istri muda. Dadi istri mudané beli bawak dadi. Kangé-kangé ada tiang jak beli bawak. Dan beli bawak yang mecaru nak jadi bisa. Aduh, Yati to. Kéné seneng titiang ni Ratu. Nggih, Duk, nggih, hampurayang jero mangku nggih. Nggih. Titiang nganggén karpet niki, nggih Ratu, bebeto titiang pengisi titiang makelas-kelasan nonton nggih. Niki lantai tiga udah. Titiang lantai satu, penonton ané baik VIP lantai dua. Di atas boleh begedan sané lantai tiga berikut tuh. Nggih, Pak, titiang riki. Kanggian nggih di tikungan dados mriki ten kenapi. Yakti dumi, kantun semangat niki semeton titiang karya kadi niki. Kantun. Nggih, kénten sampun. Yakti yén ten makarya kadi niki ten semangat. Kan kadi mangkin pamargin karya duwé tepuk tangan sareng semeton titiang niki dumun. Oh, itu Ratu. Ini Ratu bapak ini kadi maganjel cunguhné lagi kira. Pila, Pak? Ini Ratu, sampunang kénten, Pak. Nggih. Diastun mangkin niki nggih, gering kocap gumi niki kénten. Yakti to, napi Covid-19 napi wastané. Sampunang nika bangetan nak sampun samian mangkin wénten program vaksin sampun mamargi. Oh, mangkin dados punapiang jaga jarak, makarya kadi mangkin. Dan mrasidayang titiang ngampura dumun. Oh, kadi titiang yakti sampun kadi titiang mangkin riki néwék mangkin riki. Titiang dados, nah, pada riki titiang dumun nggih, yakti dados wang jero riki to. Ngayah ring Ida Hyang Betari. Dan ning Covid Hyang Betari riki. Titiang dados sisia riki. Sing mengenal namanya Covid. Inan sakti, inan mawibawa, inan léak dini to. Kéngkénang Covid bani kén léak, sing bani. Yakti lo. Dia makanya ten nganggén masker, wau mriki nganggén masker. Yén mangkin titiang nganggén masker, kemudian aja makemikan gini. Ten ngenah jegég tiang lo. Iya, Bapak. Pak. Ya, kangge ngalih nak lingsir. Sira wastané, Pak? Tadi sira wastané nggih, di situ. Sira wastané? Pak Chandri. Sira? Pak Chandri. Pak, rabi mriki. Kadén tiang, yakti kadén tiang nak takut bangun, baru bangun ngelelam. Dados waktu pejati niku. Aduh, seneng titiang. Pak, mriki nuwun, Pak. Sampunang kénten jual mahal, jak tiang, Mbak. Mriki, Neng. Nah, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Dados jabat tangan nih, malih bos, kénten nih. Kadi jen iki. Mriki, Neng. Kan dados itu jet icén sebetulnya. Nanti. Sira wastané? Wayan Chandri. Mas Kuda 1. Kayak pecat Pak Chandri kelas 2, kelas 1. Kelas 1 napi SD. Ini berarti inan kelas 1 ini. Kak kelas 1. Oh, pekak kelas 1. Satu tambah satu gedé, Kak? Tiga. Nih, pantesan sing naik-naik kaki tua, Kak. Aduh, seneng titiang, Kak. Kak, tadi hilangan gigi, kan maksud, Kak? Keres. Oh, keres. Ya, mangkin nak zaman. Zaman gigi metik, motor metik tanpa gigi, cung, itu lain. Inggih, suksma, Kak, nggih. Nggih, nggih, nggih. Kantun seger. Iya. Kantun seger ton gitu. Nggih, dumugi kenak. Dumugi rahajeng sareng sami, tepuk tangan malih pisan sareng semeton titiang. Karya kadi mangkin ngagem nggih. Wénten sesuunan sami sampun mlinggih-mlinggih titiang, Ratu, ya gitu. Mangda sami kadi niki pakedék pakenyun semuyuk niki to. Titiang ten ja néwék niki, titiang madué nyama asiki to. Kali mangkin ten pesu-pesu. Oh, saja sing telepon kok ica ya polo itu nah. Oh, ndak memang zaman kénten nggih. Zaman Android kadi mangkin nénten nganggén telepon, kadi wau manten lho, sisir di belakang kadén ngudiah lho. Usan, ayah. Sampun ma-selfie. Orang di belakang terus gini. Pegatan pang ten ngenah mokoh gini. Sedoto pipiné kok pang berak. Kénten lu nyaman-nyaman di belakang lu. Aduh, telepon dia nyaman dia. Jeroen kéntenan gedé nggih. Ki penabuh jeroen ampun mulih wédang penabuh. Oh, durung, pantesan ten lungang. Nggih, nggih, ampun, ampun, jeroen, kénten manten jeroen. Jauh pedidi. Halo, jeroen. Klung lagi, klung lagi, klung, klung, klung. Halo. Lho, sinyal di bumbu. Kelat tuh. Lumayan. Kelat tuh. Katos. Telepon yang Anda tuju sedang uyak entut. Telepon apa uyak entut? Halo. Tekan bintang bila ingin meninggalkan pesan atau cak-cak telepon Anda. Cak-cak enak. Ya, halo. Iya, halo, selamat malam. Dengan penginapan Klungkung ini ada yang bisa saya bantu? Oh iya, ada di penginapan ya? Iya, Mbak. Ya, ya, saya mau menginap. Kebetulan masih kosong kamarnya, Mbak. Ada yang tipenya single bed, double bed, dan juga ada yang tanpa bed. Oh gitu ya, berapa gini? Sama Mbaknya mau menginap di penginapan kami? Ya. Ya, kalau Mbaknya mau menginap, kalau boleh saya tahu berapa butuhnya? Aku mesti orang butuh. Butuh saya dua. Kalau butuhnya dua, ngeléndang apa ngeléndang? Nah, saya mau membutuhkan. Kalau membutuh, kemang ya, Mbak. Ih, enggak, saya mau memerlukan, Mbak. Memerlukan kamar. Ya. Yang single bed 1 juta per malam, yang double bed 2 juta per malam. Kalau yang tanpa bed 5 kali 5 juta. Yang gratis ada ya? Oh, yang gratis. Ya. Kalau lagi satu loh, Mbak, lagi promo. Ah, itu yang saya cari. Ukurannya simpel sekali. Ya, di mana itu? 2 kali 1, kedalaman 2 meter loh, Mbak. Di mana itu? Eh, pokoknya ada di semua, no. Mati oleh. Rai. Halo. Halo, halo, mulai sing bisa nyén ada munyi yang, eh? Nyéné. Nyéné, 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 né rarung pang tawangnya. Yé, betawang kéto kéné semeton pedampyak panglingsir malinggih. Sing pesuang naé bani naé. Jani yang pesu. Jani. Aduh, yang mempalin itu, Rai. Béh, mara tiang lah tunangan beli bawa ajak madu sakit ngelah dini. Yé, madan cang bagus pang tawangnya jenang ngéné kadénya. Nyi kan lah tunangannya beli bawa, beli bawa tuh lah, terus lebang-lebang tawangnya. Udah lah, apa namanya beli bawa? Nya tunangan. Yé, madan yangnya bagus tawangnya. Potongannya six pack pang tawangnya. Iya kan luang kan? Luang. Ah, nyén adané tawang ini. Ibli dungkat. Beli bawa, beli dungkat. Tuh, beli dungkat mana pencang tuh awak pang tawangnya. Ah, beli dungkat kadang berat. Apa berat? Tawangnya cara Vespa bodinya. Maksud cara Vespa? Bodinya besar, knalpotnya cenik. Dia tawangnya knalpot cenik. Tawangnya. Oma derai. Nama sayang. Maderai, cantik sekali. Maderai, cara memati. Maderai, ya uya tai. Suba ngajum tuh misi nganyut naé. Derai. Jengkel. Yang kepesu. Nah, pesu naé lo. Nyi ba siap? Suba lo. Nah, yén ba nyi ba siap, nyi nekah naé nyi malu. Udah misi negak. Yé, nah mula kéto pang tawangnya pang cantik nyi negak matimpuh. Oh, lénak lo matimpuh pang cantik. Nah. Nah, matimpuh ja matimpuh. Kéngkén bin raga sotani menyambut lo ja matimpuh. Ba matimpuh nyi. Ba. Yén ba matimpuh nyi tak tain jaga nyi malu. Oh, nak tain jaga. Nah. Ba. Ba nak tain jaga. Suba. Ba makenyem nyi. Kenyem. Ni ratu, cara bodoh hujan nanti kata. Ini yang orang bodoh sing manggiu nah. Derai. Ya. Yang kepesu siaga nyi. Suba. Pesangane. Pang kéto suba lo. Dadi anak Rai. Iya. Ayo, aku, Nyai. Kenapa? Tarik nih. sih, Nek. Swastiastu, Pak Jero. Mangku kan? Adi kéto matakon mangku kan? Mana matakon? Dah tuh, Pak, ada Pak kéto. Mangku kan? Eh, buntar dah. Pakai tangan pengijang, Kak. Swastiastu, Kak. Eh, bohong rokok, anjing. Nah, sedot rokokné malu pas sedot rokok, nah. Eh, tawang uling kuni sekoné pesu lo. Oke. Cara kereta api fokus. Rai. Ya. Tiga aja, Rai. Ih, yén aliang dini saé sing maan nyaman pada. Sing maan aliang saé? Degég kéto kadi bulangan. Kadén nyi demen nyarang nyi bulan ya? Adi sing demen orang bulan. Kadén nyi luung bulan, eh? Engkén. Lek bulan tawang nyi. Nawang nyi bulan. Bulan. Bungut lantang. Nyi betul bungut lantang, betul cara brudo bungut nyi ya. Aja, tapi luung lah bungut lantang. Tadi kata. Ada mamanjang idang cotole. Ni munyi dija kuni cotole. Eh, di Bangli mun kata munyin cara nyi, munyin nyi ne busan. Engkén. Wadah kopi, wadah gelas, lek kan lagi lumure. Lho, ada kopi wadah lumure. Biji cekote. Ye, itu nak kelunggungi. Munyin nyi itu di bahasa Bali apa nyi mai? Dia nak orang gitu. Eh. Ya. Ini nah yang sholat. Nah, jalan. Kaya. Siap, siap. Akan Pak Jero VIP kos ini. Swastiastu, Bu, ada kenawan. Alif, Bu. Iya, ada budal niku. Tapi luwung di orang nikah budal. Makanya saya punya uyut, uyut. Rapat yang lewat itu kamu tawangnya kebolong itu tahu samping nih. Ini hujan itu, Mayo. Dalam. Yang malam sholat itu. Kan dori. Dalam ini gitu, Allah. Nah, jalan, eh. Ya, jangan tawang. Kemudiannya. Yo, beli dengan. Cek. Yo, mana bagus, tentang pertandingannya. Lah, anak kau beli kenakan, no? Jangan salahkan mata memandang, salahkan objek yang merangsang. Eh, beli botol hijau. Wong-wong ada di ni. Ajine lawan ni. Wong-wong ada ni beli godok. Wah, beli bantal kan ada di ni bensin. Ini dungkap, ini bawah ada bensin. Iya. Beli minyak bumbungan. Iya. Tapak. Iya, tapak, tapak boleh hijau. Boleh hijau. Boleh Mataram. Oh, koni uling bumbungan. Boleh Mataram asliné. Oh, Mataram. Manis tanpa rambut. Pengen nih, kamu nyonyo. Ale aji dulu. Nah, pokoknya panjang, ukurannya. Ngawang-ngawang gitu di jero mangku, di atas, kes, kes. Busan tiang goyang kan paling kleneng tuh. Kleneng apa paling? Ngawang-ngawang gitu. Ampura jero ké. Rai, swastiastu, Ibu. Nggih, langsing. Itu bodi mana luang? Itu napi adan bodi? Paralon. Paralon. Paras ayu bodi cergalon. Iya, napi itu, Bu? Duh, susun Bu ya, susun jangan melen, Bu. Oh, melen kéngkén. Ibu ini mereknya Nokia. Oh, Nokia. Nongol ketat indah asli loh. Halo. Ericsson. Ericsson. Ini diraba isinya sepon. Oh, jadi amun ka tukang ayah, di mana amun rumah motor? Aba-abane, Len. Apa? Ibu emang makanan khas Palembang. Apa tuh? Pempek. Len, Len. Tebu majemuk. Apa tuh? Tebu tuh. Ngawang-ngawang gitu, alit-alit kan, oke. Baik. Tukang kecek. Senyumnya tuh, ih, senyum tipis-tipis oleh itunya. Tukang kendang si malu tawangnya. Kéngkén. Misi kumis. Hati-hati makan semangka, hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Jenang ya. Rauhan nih. Saya rasa tuh orang merangsang, mesti tipis-tipis tuh demen. Ada, Ben. Kéngkén. Mentimun dia pakai tumis, ada gula, ada semangka. Artinya? Dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Harusnya sebulan. Kéngkén. 2 bulan bisa nanya-nanya. Tapi ada jelek nih. Isi jelek. Iya, nama sanding jelek melang sanding tawang. Oh, jelek melang sanding. Jelek nih. Jelek tawang nih. Kéngkén. Tanang gentan meraka mangis pengonangan mesti iu-iu. Artinya? Mula sepan barang beli ini kencang cara linggis konan goyang sebelah ayu. Busanya rayunya. Tuh, kayak tuh. Oh. Iya, itu aja cang nganten dulu man bahasa yang ini. Maksudnya? Bahas nganten kok, bahas patus ben kok. Ané kéto bo luung alé rai. Oh, ané kéto. Yén ngalih tukang kendang, tukang kecek, brondong tawangnya apa kantongné misi. Ah, apa? Paling aget bes 5 tali 20 katé ben ngidih. Jalan-jalan itu aja, oh. Iya. Paling aget dia kemuan ya aku monumen di nerang seret. Peklotok ya balik ombak gablur, gablur. Seduk, basah, kan? Seduk katanya nasi beliang, oh. Apa? Paling aget lumpia. Cokot caplok, cokot caplok. Betek basang nyini sing. Ini kak itu alih. Nanti aja kak yang belingsir. Nih, kumat asam uratnya nyén kena Jawa. Nah, umur 30 ke atas lah. 40 ke atas. Nah, tawang aja, apa mesti kompek nih? Wih, pasti gedé kompek. Paling sering 500.000 di kompek, paling saru yén pis pemako misi. Jalan-jalan sing kanggo ke pantai. Ija. Beach Walk. Wih, mall terbesar di Kuta. Mall terbesar, makan sing kanggo lumpia, pok mie seduh, kacang goreng, sing kanggo. Apa? Makanan siap saji. KFC, Ben? McD. McDonald, McD. Dan ini ada baru, Ben. Apa dong? Cikebes. Oh, Cikebes. Ada masih baru. Apa? ACK. ACK. Kalau ACK? Apa tuh? Ayam cenik katos. Sing ayam cenik katos. Apa? Beli tukang kecek ACK apa nih beli? Apa? Aku cinta kamu. Tukang kendangnya juga aku hilang nih. Kau lalu menaik kumis. Oh, ngencak, kuning ngencak. Kayak anyang-anyang sama muntung, sekan yang kan lemet ketenang. Bong rayu tukang kecek, eh? Ini, kak ini kali. Nah, lu ada rapiné bunget cang, kau apa ini? Eh, lah, bong tenang, sing ajak sing rapiné, sing ajak sing kurené. Paling sandal beli klo teka. Luwung kulitné rai. Kéngkén. Burin di Citra White. Apa? Citra Black tunas. Sangkal kulitné dangin di Sutojan. Apa dong? Gel-gel. Gel-gel, gel-gel. Swastiastu, Kak. Nggih. Patem aja. Yé, tawang tuh uyuk-uyuk. Kéngkén. Uyuk-uyuk jaran tuh. Tuh macam-macam gitu, gitu. Halo, Kak, uyuk. Busanya masak, Kak, eh? Kak Chandri. Kak Chandri, menyi busanya adanya. Lucianida. Tenang, ini onyang bobok ini sementara ini di bumbung, eh. Udah orang bobok. Iya. Yén ada sing dadi bobok nama otonin tuh. Eh, Rai. Kéngkén. Bukan kan nyemput ini mulai ini tak ada kakak ini temboknya ngoyong. Kéngkén. Eh, ada ini Wayan Ruguk gitu. Dia nak orang-orang itu. Eh, Nyi Wayan Rego, bapak nyi né Wayan Regig. Mémé nyi né Ketut Regan. Dia nak orang gitu, iya, lu. Yusianida. Aja nih. Tadi istri muda nih, beli bawang. Paling agak jangan lu ganjel pintu rumah nih. Usah nyampe WC tawangnya. Kéngkén? Ini WC-nya dua baru. Yé, karya, Pak. Kéné Agung nih harus ngelah WC baru. Iya, ini meliah. Oh. Seraya justru kencang, cang. Begitu? Harus selong ya, sedot ini bolong, sedot. Kayangannya benang bulan ada karya, ya main, maturan ayah main, cakap sama punyo. Wih, luung aja. Luung punya. Luung apa? Cedok. Eh, sombong punya cedok ada orang. Eh. Nggih. Rayu tiang ada nih. Ini polos, Kak. Eh, ada apa tiang juang? Nih. Tiang juang untuk Kak Eliu. Dija nak asal benak sama puyuahan, nak nganten liu ngonyang. Eh, tiang juang untuk Kak Eliu. Dija untungnya. Kabeh cang sing, men cang sing, beli sotek cang sing, beling cang sing. Kéngkén wak cedok. Apa cedok? Coba cek, Kak, pasti ngelendok. Yé, gak ada cewek. Apa cewek? Coba cek, Kak, pasti wek. Nah, bawa operasi ke luar negeri. Wih, begitu? Pasang rahim. Sukses? Gagal. Tadi gitu? Belih dokter yang mang rahim. Itu rahim apa, Bang? Rahim bangkung, tak selebih. Tangan rumah cang ora kawin suntik. Yé, luung kawin suntik. Lho, kawin suntik kan jadinya jangan kawin suntik. Tadi gitu. Pada mukti yang kawin suntik nak godel kan orang. Yang penting kabung yang operasi. Nggih. Bo rayu, Neng. Kan hidup tuh kedat nih. Nak gedé. Saru aja pengaksian ya, tawangnya. Kéngkén? Mepil-pil kulitnya, benyang-benyang, trik, dukung mau mriki. Mana bo rayu? Rayu. Beli sayang. Cok, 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 cok. Cok. Ulang, ulang. Beli sayang, mai jepakin tiang dini negak di samping tiang ni. Ulang, ngejer, ngejer lima kali, ngejer. Nih, oh, nangis buang. Ada nih keloran tiang yén beli. Pelak canda gelejebang yang tiang apang beli ingat. Gelut, Kak, gelut, Kak. Kan kéngkén sing. Kak, sing nyang gelut, tuh, gelut mana? Tiang ni tuaken beli. Apa parfumé, Kak? Wih, pasti Casablanca. Ini penabuhé mara luung-luung ban parfum nih, Melati, Cendana, Gatsby, Kenzo. Hah? Ini Kak, ini sakit cuma cang ada ban parfum nih. Pasti yang terkenal loh. Terkenal di Indonesia, merek terkenal. Apa tuh? GPU. Tuh minyak urut ada. Bangkes-bangkes, jangan ada sing tawangnya. Yang penting seger. Usaha pecalang di belakang tawangnya apa parfum nih? Nabi. Balsem boreh, tuh kan boreh tawangnya. Semangat artinya tuh tawang. Bo ja semangat nih. Karena nyin mai ngatur orang ayah tuh bahasa dini anggon. Oh, gitu, di mana tanah dipijak, di sana langit dijunjung. Benar. Mulai panak nyin mandus busan. Kéngkén? Lolo, memang ngatur orang ayah kamu ke ijo ada di Jungot, ada Jungot, njaang kaya nah, njaang kaya, apa njaang? Dini njaang mati mececek panak nyin. Enggak, gitu maksudnya. Sing gitu ngomong. Lolo, memang ayah ke Jungot, ke Jepang kaya nah, ke Jepang kaya nah. Ayah mai, itu kaya ke Jepang. Beda dekat ini. Ah, kejap. Weh, patuh. Eh, baru kalian mana ayah? Ijo. Manusia. Oh, ke dalam PD. Dalam PD. PD. Menyebal enak itu ya munyin cang kéngkén. Aja. Dalam PD mana jukung, daun jukung. Baru nyacat dan kemen di dalam PD. Pas tua jukung nawang nih. Kéngkén? Ada nak tua ngapa sapi lihat sapi ini gedebuk, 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 gedebuk. Ngomong antu tuh tenang. Kéngkén? Ibu-ibu, tak pernah mereka niki sampai yang lihat saya meli. Eh, ayo, ayo. Eh, kawan-kawan. Ya, sira orang jorok, nak musuh sing orang tali. Yén aba ke daratan. Aba ke daratan Klungkung. Ibu-ibu sampunang mrika niki samping tiang lén sing matali. Oh, pas tiang majalan ada nak. Siapa? Nyai ajakin. Ada nah, ada kurcaci dengan rumah. Nih, beberapa di belakang kawannya. Pas tiang mapayas. Oh, iya. Mbok, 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 yang kena takon, mbok. Takon apa, Gus? Mbok lo apa muani? Teka méméné, néné méméné yang biang nawang kedeng-kedeng okan nawang. Kéngkén udah kemu, udah kemu. Nawang kena bencong, bencong. Niki benten jek bencong niki. Niki begal. Apa begal? Bencong gagal. Nawang di bencong gagal, bencong. Usah tawang kamang mik dah. Kéngkén. Oh, panitia di belakang. Bin mok kau kinu. Nah, momok niki bin beli. Bin wo. Kan luung nih biasa kau ini mbok. Ah, di mana ti kau kan mbok? Biasanya cuma ini sing jembok kau ini. Kéngkén. Metut kita jadi. Onyang kita bisa kan ini mi. Ini metut suwen ija ya tang. Aduh, saja. Ija nih. Jadi lincah-lincah sana ada kali. Ah, sira aja berdua opo nah, nah, nah. Pak, saya milu encah. Gak tahan. Aja. Aja. Ini kurang ayah. Ah, sing kita dirai tawangnya. Oke, oke. Ah, jadi di jagat itu tawangnya. Bukannya beman ke jagat Kediri. Bengerugang jagat Kediri pang tawangnya. Betelah itu tapeng bijang mati tawangnya di Pati Madri. Coba kalah. Bekalah bebakat penyodot matane pang tawangnya. Jadi kéngkén nanti kayak aja nih jadi paling lah sing gitu. Pang lantas rup jagat Kediri raja nih sing gitu rai. Tuh pinunas itu yang betari. Bener. Pang idang rup jagat Kediri raja sing gitu. Jadi kéngkén. Made rai padingan. Lihat nih. Jam, jam. Kan nak gitu sih aja. Baos tiang ane jani. Halo. Sadaning lodini ajak tiang dadi sisia Ida Hyang Betari. Manapa kenal luh jani di suba pernikahan Ida Hyang Betari pang idang jeng nyak ngerug jagat Kediri Raja lo. Ngiring Ida Hyang Betari asih tunas kedagingan. Iraga dening dadi sisia sayang, napa tunas dening Ida Hyang Betari jeg kicen, da jeg ati jinah. Ajen iraga pang bisa ngleak dini atin pang bisa raga. Apa sotane raga dadi sisia pang raga bisa jeg kicen. Tuh, demen titiang gitu. Kemudian engkau bakal tanjangan. Made rai jalan jua medabdang. Men kéngkén kenal luh jani. Ai, pang sing jak dua nyenang kilin Ida Hyang Betari. Lan atag malu nyamo-nyamo jam kejangan pang barang tangkil nih. Aturang sebar Ida Hyang Betari. Yéning suba kéto, orang lo jani. Wah, lah kan akhirnya namanya.